Malo lava le soifua, malo le tauatai i paia o si o tatou atunuu, ia aemaise lava o paaga le Loa Bay. Ia ua oo mai foi le taimi tuuina atu ai foi se lipoti, ia, i ni tala lata mai, ia aemaise lava o le tulaga ua oo i ai ia le faamai e pei ona aafia ai le atunuu. Usi mai loa lau faafofoga o se faaopoopoga nei o Tala mai Samoa. I se iuga e pei ona tuuina mai e le Faamasinoga Maualuga ua faamaonia ai le moliaga o le aa i tui po o le le usitaia o le poloaiga a le Faamasinoga po o faaiuga a le Faamasinoga e faasaga i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. E ala i se faaiuga e pei ona tuuina mai i faamasino mai fafo ia Robert Fisher ma Rayner Archer. O le tagi lenei na faauluina e le Afioga i le Palemia ia Fiame Naomi Mataafa faatasi ai ma le Vaega Faaupufai a le FAST. O nisi sa faapea ona faamaonia ai lenei moliaga lava e tasia o le Failautusi o le HRPP le Afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi ma le Tamaitai Loia ia Maiava Visekota Peteru. Ma o lenei faaiuga o lo o taua ai e leai se faasalaga a le Faamasinoga mo i latou uma nei. E ala i se iloiloga puupuu na faia i le amataga o le masina nei, na faapea ona faaleaogaina ai le moliaga lenei o le lē usitaia o poloaiga a le Faamasinoga e pei ona molia ai le Sui Taitai o le HRPP le Afioga ia Fonotoe Lauofo Pierre Lauofo, faapea ai le Susuga i le Alii Faasalalau ia Tologataua Tauā Sioeli Alofaifo ma le sa avea ma Loia Sili ia Savalenoa Mareva Bitham, atoa ai ma le sa avea ma Failautusi o le Fono Aoao ia Tiatia Graham Tualaulelei, faapea ai ma le sa avea ma Fofoga Fetalai, le Afioga ia Leaupepe Toleafoa Faafisi. E tusa lenei faaiuga e 39 itulau le umi, o lo o taua ai nisi o saunoaga na faia e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ua le usitaia ai le poloaiga na aumaia e le Faamasinoga ma le faatauaina ai ma le faatauaina ai le malosiaga tutasi a le Faamasinoga. O lo o taua ai nisi o lafoga ua fesiligia ai e le Taitai o le Itu Agai faapea i laua e pei ona faamaonia faatasi moliaga o le le usitaia o poloaiga a le Faamasinoga i le taumamaina ai o faaiuga e pei ona tuuina mai e le Afioga e Afioga i Faamasino o le Faamasinoga Maualuga. O lo o taua ai foi e faapea, o lafoga e pei ona tuuaia ai le Vaega Faaupufai tuuaia ai e le Vaega Faaupufai a le FAST i le au faatasi ma faamasino o le Faamasinoga Maualuga faapea ai ma le faaaogaina o upu e pei o le fouvale ma le taufaasese e faamatalaina ai faamasino, ua faaalia ai le leai o se faaaloalogia i le itu tali muamua o le tutoatasi ma le mamalu faapea faaiuga a afioga i faamasino. O lo o faaalia i lenei faaiuga o le lē faatauaina o iuga e pei ona tuuina mai e faamasino, o le lē faatauaina lava lea o le Tulafono Silisili po o le Rule of Law. E ui lenei moliaga e pei ona faamaonia mo le Taitai o le Itu Agai, peitai, o lo o taua i le faaiuga e le o i ai se mau e faamaonia ai na uunaia pe tulei e Tuilaepa ia se isi tagata e faamalosia se faaiuga sese e faatinoina. Mo le Afioga ia Leala o lo o taua ai, o lo o taua e le Faamasinoga e na te le i sailiiliina ni auala e iloa ai pe faamaonia tuuaiga ma lafoga e pei ona faia e le Taitai o le Itu Agai, ma o le mafuaaga foi lea o le aafia ai o ia i moliaga nei. I lenei faaiuga o lo o taua ai le ala i le pule i le faia o ni lafoga agai i le Afioga i le Faamasino Sili ma, ma e ala i sailiiliga e le o faamaonia ma ua fesiligia ai foi le mamalu o le Faamasinoga. O le itu tali lona ono po o le tamaitai loia ia Maiava o lo o tuuaia i lona faia o ni lafoga i luga o se tasi o polokalame i le ala atu a le TV Tasi ma isi o polokalame faatalanoaga a le HRPP i le aso 15 o Aukuso e faapea, o lo o faia nei tulaga e le Itu Agai e tete'e atu ai i faaiuga le sa'o ma le faamaoni e pei ona tulai mai. Taua i le faaiuga e faapea, o nei lafoga e pei ona faaaogaina ai le upu e pei o le lē faamaoni e faamatalaina ai faaiuga a le Faamasinoga, ua faamaonia ai le moliaga o le aai i le faaiuga a le Faamasinoga e pei ona faia mo le tamaitai loia. E pei ona tuuina mai i lenei faaiuga, o lo o faamatalaina ai e faapea, o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai e faaaloalogia tele e tagata ona ua loa ona tulai mai e taitaia le atunuu ma i le taimi na tulai mai ai feeseeseaiga tau polokiki nei, e tatau ona tepa taula'i tagata iā te ia o se faataitaiga lelei ma o ia o le tama o le atunuu. O le Faavae, i lalo o le Faavae e pei ona taua e lenei faaiuga, o lo o ave ai le malosiaga atoatoa i le Faamasinoga Maualuga e latou te faamatalatalaina ai ma faia faaiuga e ala i Tulafono a Samoa e pei ona o latou faia ai le faaiuga ma tuuina atu le manumalo i le Vaega Faaupufai a le FAST ma le ma le faatuatuaga e taitaia ai le faigamalo. O nisi o vaega o lenei faaiuga o lo o taua ai e Afioga i Faamasino nei, o taimi faapenei o feeseeseaiga i itu tau polokiki, e tatau ai ona tepa taula'i tagata i le Taitai o le Itu Agai, o ia o se taitai e toa ma faia faataitaiga lelei. O lo o taua e le faaiuga e ui i le moliaga e pei ona faamaonia mo le Afioga i le Taitai o le LPP, peitai e le o fesiligia le tautua matavela ma le umi o tausaga o tautua lenei taitai iloga mo Samoa, ma e tatau ona faaaloalogia le tulaga lea, ma ua maea ona taua e le e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai le sese o nei lafoga ma faatoese ma ave lona faatuatuaga i le mamalu o faaiuga a le Faamasinoga. I nisi o tala ua oo atu nei i latou ua aafia le faamai o le Koviti i Samoa i le 622, e tusa ai o se pepa o faamatalaga e pei ona tuuina mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua faaalia ai le galulue malosi o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma sui o afioaga taitasi ina ia faapea ona faamalosia pea vavao e pei ona tuuina mai i le Poloaiga mo Faalavelave Faafuasei aemaise o laasaga tonu, o le laasaga tonu e pei ona faamalosia nei. O le vave tele o le pepesi o le faamai lenei i Samoa ua mafua ai ona uunaia e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i le mautinoa o lo o tausisia pea e tagata o afioaga taitasi ia vavao e pei ona faatulagaina mai aemaise o le galulue faatasi pea ma sui uma o nuu ina ia uunaia pea nei vavao e pei ona saunoa ai le Ofisa Sili o le Matagaluega ia Mema Motusaga. O itu taua e pei ona saunoa i ai Motusaga, o le taofia pea o fanau i totonu o fale, faapea le faaitiitia o le feoai o tagata e ala i le uunaia lea e sui o afioaga taitasi o Tulafono Vavao. O le taimi nei o lo o aumai ai pea fautuaga malosi mai le NEOC ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i tagata uma e faamolemole e tautua na auala mo puipuiga e ala i le fafano mamao lima, aumau lelei i fale, aua le feoai, ma ia tausisia le va faatulagaina e 2 mita i le taimi e feoai ai i nofoaga faitele, ma ia faia pea tali fofoga i so o se taimi. Ua faatonuina nei e le Tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo ia Lalatoro Selapalii ia se lipoti atoatoa faasoifua maloloina e tusa ai o se pepe e fa masina e pei ona maliu i le Aso Sa ua mavae. O lenei lipoti o lo o faatonuina ai ia Lalatoa ina ia auiliili atu ai pe le o i ai se aafiaga o le faamai o lo o pepesi nei le Koviti e tusa ai o le maliu o sinei alu o le toto. O lenei mataupu na faamaonia mai e le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, ma o le taimi nei o lo o i le maota gasegase le tino maliu o sinei pepe e fai ai suesuega ma se i tuuina atu lenei lipoti i le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Saunoa Auapaau o lo o suesueina e leoleo le maliu o sinei alualu toto, ma sa o latou taofia le teuina o lona tino seia maea suesuega nei. O lo o taua e faapea, o sinei pepe na auina mai i tua ma le falemai pe na discharge i le Aso Toonai ua mavae ina ua maea togafitiga sa faia mo ia i le gasegase o le limonia, peitai na maliu i le Aso Sa. Faafofogaaga a Samoa ia aemaise lava o paaga le Loa Bay o se otootoga na o tatou tala ia mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Ia pei ona fai atu ia o le attention ia po o le o lo o ave atoa lava ia mafaufau e ala i puipuiga o le pepesi ai o le faamai e pei ona oo atu savalivali atu le fuainumera i le 600 ma ona tupu. Ia o le taimi nei, ia o lea ua lockdown faasoloatoa, faatoa toe tatala lava i le Aso Toonai, ia aua lava faatauga, ia ma nisi o auaunaga manaomia mai le itula e 8 agai i le itula e 2. A o lo o toe aumai ai lapataiga faamolemole o lo o vaaia pea ia matua ma fanau i nofoaga faitele, o lo o toe uunaia mai ai lava i le New York ia le aua le feaveaia a tatou fanau ona e le i maea le tele o tui mo nai fanau e pei ona faatinoina. Ia o le fautuaga lena e pei ona tuuina mai, ia ae mo le taimi nei, ia faamanuia lava le Atua ia ia Samoa o lo o feagai ai foi ia ma le pepesi ai o lenei faamai, aua na o le Atua lava e pule i so o se mai. Ia ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua i lau faasausauga, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Tofa soifua.